Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Febranto dengan NIM 22 OSP 638 dari kelas 2B. Di sini saya akan menjelaskan komponen utama pada generator DC. Yang pertama itu komutator, berfungsi untuk mengubah arah aliran arus pada gulungan medan untuk menjaga arus siara. Yang kedua, gulungan medan atau field coils, menghasilkan medan magnet yang diperlukan untuk menginduksi arus listrik di dalam gulungan rotor. Gulungan rotor, yang ketiga itu gulungan rotor atau armatur coils, tempat di mana arus listrik dihasilkan melalui induksi elektromagnetik saat rotor berputar di dalam medan magnet. Yang keempat itu perangkat pemutus arus atau switching device, digunakan untuk mengontrol aliran arus listrik dalam gulungan rotor. Yang kelima itu kutub magnet, menciptakan medan magnet yang diperlukan untuk menginduksi arus dalam gulungan rotor. Yang keenam, regulator tegangan, bertugas mengontrol atau mempertahankan tingkat tegangan yang dihasilkan oleh generator DC. Yang kedua itu komponen utama pada generator AC, yaitu rotor. Bagian yang berputar di dalam medan magnet dan mengalami perubahan flux magnetik menyebabkan terreduksi arus listrik. Stator, bagian yang tetap dan mengelilingi rotor. Pada stator terdapat kumparan atau koil yang mendeteksi perubahan flux magnetik dan menghasilkan arus listrik. Medan magnet atau field magnet, menciptakan medan magnet yang mempengaruhi rotor, menyebabkan perubahan flux magnetik. Kumparan atau koil, kumparan pada stator yang terhubung ke beban atau sistem distribusi listrik. Slip rings atau cincin licin atau komutator, bergantung pada tipe generator AC, digunakan untuk mentransfer arus listrik dari rotor ke sirkuit luar. Yang berikutnya itu prinsip kerja generator DC. Generator DC mengubah energi mekanik menjadi energi listrik arus siara atau DC dengan memanfaatkan hukum Faraday. Hukum Faraday induksi elektromagnetik prinsipnya melibatkan rotor yang berputar dalam medan magnet stator menghasilkan arus bolak-balik dan dalam hubungan rotor untuk mendapatkan arus siara. Generator menggunakan komutator untuk memastikan arus hanya mengalir dalam satu arah saat rotor berputar. Meskipun umumnya digantikan oleh generator arus bolak-balik, dalam banyak aplikasi generator DC masih digunakan dalam konteks khusus seperti dalam penerbangan atau kendaraan listrik. Generator AC mengubah energi. Prinsip kerja generator AC. Generator AC mengubah energi mekanik menjadi energi listrik dengan prinsip induksi elektromagnetik Faraday. Rotor yang berputar memotong garis medan magnet atau stator, menciptakan arus bolak-balik dalam gulungan rotor. Generator AC digunakan secara luas dalam sistem tenaga listrik karena kemampuannya menghasilkan arus bolak-balik yang dapat dengan mudah diubah tegangan dan arusnya melalui transformator, serta efisiensi tinggi dalam distribusi listrik. Yang kelima, eksitasi. Sistem eksitasi adalah sistem pasokan listrik DC sebagai penguat pada generator listrik atau sebagai pembangkit medan magnet, sehingga suatu generator dapat menghasilkan energi listrik dengan besar daya dan tegangan keluaran generator bergantung pada besar arus eksitasinya. Perbedaan kutub dalam dan kutub luar. Kutub dalam konteks magnet, kutub dalam merujuk pada bagian magnet yang mendekati inti atau pusat magnet. Pada magnet batang atau magnet berbentuk batangan, kutub dalam seringkali merujuk pada salah satu ujung batang magnet. Sedangkan kutub luar merujuk pada bagian magnet yang menjauhi inti atau pusat magnet. Pada magnet batang, kutub luar adalah ujung yang berlawanan dengan kutub dalam. Soal yang ketujuh, perbedaan kumparan jangkar dan kumparan magnet. Kumparan jangkar, armatur
atau armatur coil. Yang pertama itu fungsi, terletak pada rotor, menghasilkan arus listrik melalui induksi elektromagnetik saat berputar di dalam medan magnet utama. Yang berikutnya lokasi, pada bagian berputar dari motor atau generator. Yang berikutnya itu tujuan, membangkitkan arus listrik. Yang berikutnya pola hubungan, delta atau bintang tergantung pada konfigurasi sistem. Yang berikutnya material dan ukuran, umumnya terbuat dari kawat tembaga dengan banyak lilitan. Yang berikutnya kumparan magnet atau foil coils. Fungsi, yang pertama itu fungsi, terletak di stator, menciptakan medan magnet yang diperlukan untuk mendorong gerakan pada kumparan jangkar. Yang berikutnya lokasi, pada bagian tidak berputar dari motor atau generator. Yang berikutnya tujuan, menciptakan medan magnet stabil. Yang berikutnya pola hubungan, paralel atau seri tergantung pada tipe dan kebutuhan sistem. Yang berikutnya material dan ukuran, terbuat dari kawat tembaga dengan jumlah lilitan yang disesuaikan. Yang kedelapan, perbedaan generator shunt, seri dan eksitasi terpisah. Generator shunt, yang pertama karakteristik, kumparan medan atau foil coil terhubung paralel dengan kumparan jangkar. Eksitasi, kumparan medan memiliki sumber arus terpisah, biasanya dari generator eksitasi sendiri. Pengaturan tegangan, stabil pada beban berubah karena karakteristik eksitasi paralel. Penggunaan cocok untuk aplikasi yang membutuhkan regulasi tegangan yang baik, seperti pembangkit listrik. Generator seri, karakteristiknya yaitu kumparan medan terhubung dengan kumparan jangkar. Eksitasi, arus yang sama melewati kumparan medan dan kumparan jangkar. Pengaturan tegangan keluaran meningkat dengan beban karena karakteristik seri. Penggunaan digunakan untuk aplikasi di mana regulasi tegangan kurang kritis, seperti pada motor listrik atau penerangan jalan. Generator terpisah, karakteristik sumber arus eksitasi terpisah untuk kumparan medan. Eksitasi, kumparan medan mendapatkan arus eksitasi dari sumber eksternal atau generator eksitasi sendiri. Pengaturan tegangan, stabil pada beban berubah karena karakteristik eksitasi terpisah. Penggunaan digunakan ketika regulasi tegangan dan stabilitas beban sangat penting, seperti dalam sistem tenaga listrik yang besar. Yang kesembilan, prinsip pengaturan tegangan. Yang pertama itu tujuan, menghasilkan tegangan keluaran yang stabil pada generator listrik. Yang kedua, kumparan medan atau foil coil. Pengaturan tegangan sering melibatkan pengaturan arus yang mengalir melalui kumparan medan generator. Eksitasi, pada generator shunt atau eksitasi terpisah, kontrol eksitasi dilakukan untuk memodifikasi medan magnet, dan oleh karena itu tegangan keluaran pada generator seri. Pengaturan tegangan dapat mengatur arus yang mengalir melalui kumparan jangkar dan kumparan medan secara bersamaan. Feedback dan kontrol, sistem umpan balik digunakan untuk memantau tegangan keluaran, dan kontrol otomatis atau manual digunakan untuk mengatur eksitasi atau parameter lain untuk menjaga tegangan pada nilai yang diinginkan. Yang berikutnya, stabilitas beban. Prinsip pengaturan tegangan bertujuan untuk menjaga stabilitas tegangan saat beban berubah, sehingga sistem dapat mengatasi fluktuasi beban tanpa terlalu banyak mengubah tegangan keluaran. Penting dalam sistem tenaga. Pengaturan tegangan yang baik penting untuk menjaga stabilitas dan kinerja sistem tenaga listrik, terutama dalam situasi beban yang bervariasi. Sekian penjelasan dari saya.